Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini nokha salba ma April tal bosi sasi ni bosi khol phehnoima wo tini yo Bru resettlement, permanent resettlement khe naima ba panda wo para khongtham taoh wo bodei khe zainglai tong ou. Taoh wo nrao nai ye tong khna, bo khe Haduklau sei. Tini yo thanngma khe Haduklau thanai, akhe Bongopha thanai, Ultachora wo thanai. Bo para khongtham wo permanent resettlement ong naima ba panda wo taoh wo lugo proja joto zai ong ye tong ou, are ba panda wo nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao joto nai ye tong di, ang taoh wo nrao joto no video short khe ye ang joto Ultachora pho ongthou, Bongopha pho ongthou, Haduklau pho ongthou, je lugo proja thanng ni hing ye tongnai rao no ang nrao joto no video phnuh nai. Acha, khe tini April nokha salbroima, bosi sasi ni bosi khol phehnoima wo permanent resettlement khe naima ba panda wo para khongtham ha tong ou, abo rao khe Ultachora wo, Bongopha wo, akhe Haduklau wo. Are ong mi tini yo bo permanent resettlement khe thanngnai rao Ultachora wo bai Bongopha Haduklau ma wo le joma wo population bsa kaphi tong, chung joto no sisa sa ye nara di. Tini nokha sabroi April sasi ni bosi khol phehnoi wo Isor ni yagmo bai khe ye ching joto je Mizoram wo thanng ya, thanng chouh ya, thanngmai ya ong ye tongnai rao, tini yo khe Bongopha ni baoh wo wainoima second phase. Taoh wo khe nouhthai rzaha nouhchi skhouh, skang wo khe nouh rzaha nouh kurbroi nouhchi douh skang thanngsao ha, semai April nokha sachi skhouh wo. Khe taoh wo khe uchih ha nouh rzaha nouhchi skhouh uchih hingphi ni khe tong ou. Khe abo khe Longtrai Valley Sub Division, akhe district khe Dhalai district. Khe aboro ang no pho daito ri tong ou, semai ching taoh jora wo pho aboro daito keha mai ye tong ou. Khe abo ni loge loge wo tini khe Ultachora, bo khe Gondasora, Gonda Toisa, bini sub division wo, nouh rzangnoi nouh kholphehtham. Tini camp juda juda, Hajasora camp, Naisingpara, Asapara, baha, aboro lasing ye, poila mani bo khe first phase, akhe aro tong mani khe nouh rzasni hing ou, khe taoh wo khe nouh rzangnoi kholphehtham. Khe abo pho, Dhalai district no, khe abo dei khe taoh wo haba chole tong ou. Khe tini boro wo ang joto ni sahka samchungmo le, khe chung Mizoram wo thanng ni hing tongnai rao, chini khatungmo mai ya ba, Tripura wo ching tong ni hing ha. Army chini khe terle, saimar theihmar, are khe alada khe, mungha pho no, chung anma ongrai ya khou, ma mi khe poila wo le chung permanent ongrai ye chini, semai hamai nokha sachi douh January, nokha sasi ni bosi khol wo joto central, tini Tripura, Mizoram, chini Bru, Sornathi ni houhgra rao pala sing ye ongphu rao laimo dei. Taoh wo khe zaga kring chisa bsing wo, zaga kring chai haba lai ni ha. Khe abo loge wo tini wo khe, kring tham tuina ha, Haduklau, Bongopha, Ultachora. Khe ang, especially ang no daito ri tongmo khe Bongopha wo no, khe Ultachora wo pho no taoh wo, lugo no nai bo panda wo. Isor ni yagmo bai khe daito mai ye tong ou. Tini aboro no, chung pho no thanng ye, tini hor wo ni hor ni, dar som dar kua, tini, hor ni 8ta 9ta rao no souhnai hing asa khe ma tong ou. Arpho tini yo boro, jang jang ni, houhgra zagra, abdei khe sorkar bo pho no, DCM rao, abdei khe SDM rao hoih ye, khe tini chánai nuhnai gari gura pa saohthaih ye, taoh wo khe ro, chini Ultachora ni baoh wo gari khongsku hoih ya ha, akhe Bongopha khe khongba, khe Haduklau ni khongbroi khe no taoh wo chole ye hinglai ni tong ou. Dur dur soi bagra kroi dei onglai ha le, onglai ha le. Telu oi ba ye thuthai zaga maya dei ong ha le chini jati le. Chini jati khe yapri se nai rao maya bai dormo tui ye mma-mpha kaham kroi suna rao jati ni khe mma kaham, mpha kaham onglai si di. Mai jua bazar ma rao bera rao dei khe khabau ha onglai ye. Bkha krao ni bsa dei onglai ye. Jati ni khe berai onglai si di. O chini juai bajama rao, chung jati mthoi thangha ongmo de, kobau ha onglai ye, khabau ha onglai ye. Jati suna roi no tuisa le sna. Jati suna roi no tuisa le sna. Semai, bung wo pha no tuinang phuh wo, tuinangmo, nougkha borsa kalai ha, khe taoh wo aboro khe brekhe chole tong hing khe permanent residence, brao no pho rithai maimar mai ye nougkha taha ni saisi bama raisalai ye tong ha, khe brao ni account no, 4 lakh, abo dei khe, laohkha kebroi khe brao ni account no toing ya ha, khe rega tega pho no tangsa tong ha, khe PRTC ST pho no ri ya ha, abo dei khe ration card ri ya ha, abo dei khe ROR ri ya ha, bibhinno chole ye tong ha. Khe taoh wo tini tuinangmo rao khe sisa le baluhgra nai. Khe are tong mi tini yo ang tre thaiha samchungmo khe, semai wo le chung thanng phuh wo, khaukchuima gari ma kroi khe chini no tui the ou. Khe taoh pho no abo dei no are pho semai wo khe chung rang nougkha sabri saba wo khe chung mai ou. Taoh wo khe system juda ong ye thanng ha. Boro ni ching sub division check khe ou, sub division ching ye district level thanng ou, district ching ye state, state level ching ye, central level wo army sa le baluh nai. Khe joto no ang onurodh khe mchungmo le sorkar no pho, chini ma chiya ma nung ya bo dei khe ong ye tongmo no baluh ri ye, tini delay system ong ya mani je thanngnai no le, dai di dai phroi nouh tang ye, watoi pantoi ya kosni khe, souh ye tang ye bihih bsa, joto takhu mkhou, tong hing mai nai ni khe, je thing zaga phongthouh ong mai nai ni khe ang sorkar no pho no kaba ou. Khe abo ni loge loge wo, tini ro bipod apod klái ye tongnai, joto no sanang mchungmo khe, tini chung le tele permanent settlement, ksung ksung khe tong ye thanai, chini achouhthai, chini cháthai tongthai khe ong nai tong mi, je camp sing wo tongnai rao pho, tongthai zaga kam mai ha se khe dai di dai thoima ni mmung ri ye, je tongwanai, abo dei khe tongchumo zaga wo tonglai ye tongwanai ni khe kaba ou, khe ha nouh tini watoi pantoi ya khosnai nouh houh tanglai ye, khe je bo no kha bosi broi ba, bo no so naising ye tong ya mani, tong ha je bo bosi kholpheh ba tui kaha ong ba wo, tini chini khe le buskang wo kaham panda le permanent settlement ongmo se, bo se chini khe lama kaham. Khe tini ro tuithe tongnai, bibhinno NGO tong ou, MBDPCC, abo dei khe tini, MBDPF, BTDS, BDWO, MBIDM joto no no kaham khe yak rilai tong ou. Khe ang pho, MBDPCC ni president se, taoh wo bo dei khe, daito ri yagmo bai khe zaga kringtham. Taoh wo khe, ang no daito ri yagmo khe West Kalajhari Gomati district wo pho, khe taoh wo khe, Dholai district wo krungnoi, Utasora bai, boro wo, Bongo pha ong ye tong ou. Army joto nainai rao no, nrao no ang kha kaham khe ye, joto prarthana khe khe ye, chini brouh permanent thanngnai pho kaham khe thanng ye, je thanngri mai ya khong tong nrao pho dai di kaham khe maiphi mai nai ni ye, joto no kabaumo bai, Isor ni asirbad se joto thik so nai ni khe ang kchai ou, khakchang ha.